Suatu hari ketika waktu zuhur, sebagaimana biasa Syekh Abdul Malik, beliau melaksanakan ibadah sholat zuhur dengan jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku seiman dan setanah air, berjumpa lagi dengan kami di channel Guru Bangor. Jangan lupa sebelum melanjutkan, tekan subscribe dan like-nya untuk membantu perkembangan channel kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku seiman dan setanah air, kali ini kita akan membahas sedikit sejarah dari salah satu ulama besar di tanah Jawa yang menjadi guru utama dari Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya, yang berasal dari kota Purwokerto, yang bernama almarhum al-maghfurlah Asy-Syaikh Muhammad Abdul Malik binti Haji Muhammad Ilyas, yang mana beliau juga merupakan mursyid thariqah dari thariqah Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah dan Asy-Syadziliyah di Indonesia. Asy-Syaikh Abdul Malik dilahirkan di Kedung Paruk, Purwokerto pada hari Jumat tanggal 3 Rajab tahun 1294 Hijriah yang bertepatan dengan tahun 1881 Masehi. Di masa kecilnya, Syekh Abdul Malik diajarkan dan dididik oleh kedua orang tuanya dalam ilmu Al-Quran. Setelah belajar ilmu Al-Quran kepada ayahnya, maka beliau diperintahkan untuk mendalami kembali Al-Quran kepada Kiai Abu Bakar bin Haji Yahya Ngasinan Kebasan Banyumas. Ketika beranjak pada usia dewasa sekitar tahun 1312 Hijriah, oleh sang ayah beliau dikirim ke kota Makkah untuk menimba ilmu agama. Di sana beliau mempelajari berbagai macam disiplin ilmu agama, di antaranya ilmu Al-Quran, ilmu tafsir dan ulumul Quran, serta ilmu hadis, fikih, tasawuf, dan lain-lain. Ada sebuah cerita ketika Syekh Abdul Malik sedang menuntut ilmu di Jabal Qubais. Salah seorang gurunya mengadakan sebuah sayembara untuk murid-muridnya, di mana sang guru memberikan kepada setiap murid satu gelas air. Setelah itu, gurunya menyuruh murid-muridnya untuk membaca sholawat kepada Rasulullah SAW. Dan barang siapa yang paling wangi airnya, berarti dialah orang yang paling mencintai Rasulullah SAW. Setelah mereka semua melakukan apa yang diperintahkan gurunya itu, ternyata yang paling wangi adalah air gelas yang ada di tangan Syekh Abdul Malik. Maka ketika itu juga Syekh Abdul Malik diangkat menjadi murid utama dari guru. Kehidupan Syekh Abdul Malik, baik akhlaknya maupun sikapnya, sudah diakui dan menjadi contoh juga teladan bagi orang banyak. Beliau sangat mencintai orang miskin, anak-anak yatim, dan juga beliau seorang yang hafizul Quran, mempunyai pribadi yang sabar dan zuhud dari dunia. Pernah suatu hari ketika waktu zuhur, sebagaimana biasa Syekh Abdul Malik, beliau melaksanakan ibadah sholat zuhur dengan jamaahnya. Seperti kebiasaan beliau, sebelum melaksanakan sholat zuhur, beliau mendirikan sholat qobliyah zuhur. Setelah qobliyah zuhur, beliau membaca sholawat sampai pukul 13.30 waktu Indonesia Barat. Akan tetapi pada zuhur kali ini ada hal yang aneh. Ketika beliau selesai melaksanakan sholat qobliyah zuhur, seperti biasa beliau membaca sholawat
dari jam 12 sampai dengan jam 13.30. Ketika dikumandangkan iqamah, beliau hanya terdiam, tidak bangun, hanya duduk diam. Yang bergerak hanya tasbihnya saja, yang mutar bergerak seperti orang sedang berzikir. Setelah ditunggu agak lama, beliau tetap tidak bangun dari duduknya. Beliau tetap duduk seperti orang tertidur. Dan kemudian untuk sementara sholat zuhur kali itu diimami oleh adik iparnya, oleh Kiai Isa. Setelah ditunggu sampai selesai sholat zuhur, beliau tidak bangun, tetap terduduk. Ditunggu sampai malam, beliau masih terduduk. Ditunggu 1 hari, 3 hari, 1 bulan, 1 tahun, bahkan sampai 3 tahun. Beliau tetap terduduk, terdiam seperti orang tertidur, sedangkan tasbihnya terus bergerak. Maka setelah tepat 3 tahun, tanpa diduga beliau bangun dan memerintahkan kepada jamaahnya untuk iqamah sholat zuhur tepat pada jam 13.30 seperti kebiasaan beliau. Akan tetapi para jamaah merasa aneh, kenapa setelah duduk tertidur selama 3 tahun beliau tidak terasa lapar, badannya tidak lemas seperti biasa, seperti orang yang sehat. Akan tetapi beberapa jamaah setiap melihat beliau ketika tertidur selama 3 tahun, ketika membaca sholawat tersebut, yang dilihat oleh para jamaah semakin hari wajah beliau nurnya semakin terang. Disitulah bahwasannya para jamaahnya paham bahwa beliau berzikir kepada Allah dan membaca sholawat kepada Nabi dalam keadaan fana. Beliau lupa dengan alam sekitar. Itulah salah satu kelebihan beliau ketika beliau berzikir dan bersolawat kepada Nabi, difanakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari kisah yang telah kita dengarkan, banyak sekali pelajaran yang bisa kita contoh, yang kita teladani dalam kehidupan sehari-hari. Di antaranya kegigihan, semangat dari Syekh Abdul Malik dalam mencari ilmu, dan juga akhlak beliau yang sangat mulia. Beliau sangat cinta kepada fakir miskin, kepada anak-anak yatim. Beliau sangat cinta kepada zuriyah Nabi, dan beliau memiliki sifat yang tawadu, baik kepada para ulama maupun pada masyarakat biasa. Itulah yang perlu kita contoh, kita ambil hikmah pelajarannya. Selalu beristiqomah dalam beribadah kepada Allah, dan selalu rendah hati di hadapan seluruh manusia, apapun jabatannya dan apapun strata sosialnya. Cukup sekian dari kami. Mudah-mudahan kita semua mendapat barokah dan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.